Lungdam ei. Phatna la hong saksak ahi a tanu Topan mailamah a aw le ama nuntaknate hong zasak semsem ta hen. Lungdam, lungdam hang. Pasian in ah tuni ciang dong thupha hong pia in ah haksatna, natna, satna tam hi masa hi mah ta se le tuni ciang dong Pasian in cidamnate hong pia in ah ni khat khit ni khat ama bawlsa ni le khate hong musak zelzel ahih manin ah Topa tawh lungdam ko hang. In ah a diakin ah zong hun dang i pai ma in ah teci panna ci ding hiam khat, tomno khat hong nei masa ning. A beisa in ah tu a kha nih sung January kha a date ni 5 ni panin ah damlohna tawh om to hi mah ta se leng Pasian in tuni in ah ama biakbuk siangthote hong zuansak kik bek tham loin tuni in ama hoihna kammal pulak kha thei ding ka hih manin ah lungdam mahmah ing. Hih natna sungah Pasian in ah kei tungah zong hong sin nopna zong om hi ding a, tua bek tham loin bang hang hiam cih leh, hih ka natna sungah pen Pasian hoihna zong tampi tak ka muhna zong suak hi. Natna satnate ka tuah hangin ah Pasian in khat veivei ciangin ah mihing lam panin ah ka lungsim ah ka ngaihsut ciang khat veivei ka tha zong nem thei. Ahi zongin ah hih natna satna ka tuah ciangin kei le kei in khat veivei ciangin zong kingaihsun in ah hamsa sa in ah ka khitui a luan hun zong om a, ahi zongin bang phawk ka hiam cih leh Job i nuntaknate ka lungngaih ciangin ah Job in a nuntakna sungah nopna ahi zongin ah, hauhna ahi zongin ah i san mah bangin dahna, natna satna zong i san kul hi ci-in ah Job in a na gen mah bangin hih ka nuntakna sungah, kum thak a kipanin damlohna tawh kidim hi mah ta se leng Pasian in hihte hangin ah lupmun tung ka ngak hangin ah hong ngak suaksak het loin tuni in ah ama kammal thu nungtate pulak thei dingin ah ka nuntaknate Topan hong thak suaksak in ah muvanlai bangin ah tha hong pia manin ah Topa tawh lungdam kong ko, lungdam a ko masa ing. Tua bek tham loin ah hih natna satna sung panin ah u le naute zongin, lawm le gual ahi zongin ah mi tampi in ah thungetna tawh hong panpih in ah, neihsa lamsa tawh zong hong panpih ahih manin ah zong hihte khempeuh zong ko, kei i mimal ahi zong ko nupa in ah lungdam kiko khin zo lo a, ahi zongin nong veh nong piaknate uh pen a nungta Pasian, i biak Pasian in ah hong ciaptehsak hi cih pen kei ko i lungdam kohna in ah kong neihsakna uh ahih manin ah tuni lai mun ah online tungtawn pan ahi zongin ah lungdam koh le teci panna hong nei ka hi hi. Lungdam ing. Topan mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. In tuni Pasian kammal tawh tha i lak khop in ah kikup khop Pasian kammal gen dingin ah kong teel ahi. Kahla a lian 3 a neu 40na i bulphuh ding hi. Kahla a lian 3 a neu 40. I gamtat nasate ki-en phakik in Topa lamah kihei kik ni. I gamtat nasate ki-en phakik in Topa lamah kihei kik ni. I simkhiat Pasian kammal i tan ciat dingin Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam kohna tomno nei ning. Itna, hehpihna, minthanna tawh kidim a nungta kong biak Topa lungdam ing. Tuni nangmah bawlsa ni siangtho nite Topa, zingsang khuavak pha tu ciang dong nong tonpih lungdam kong ko a, tu-in hih lai mun pan Topa online tungtawnin, huih lak tungtawnin nangmah kammal thu nungtate pulak ding ka hih manin, Topa nangmah huhpa Kha Siangtho hong huh in, ka gen ding kammalte Topa kei i kammal gen ding ahih leh kei i hoihnate hi loin, mihing tawh, mihing deihna tawh kigen hi lo zaw in, nangmah deihna kammalte ka pulak theih nang Topa, ka lungsim, ka lungtang, ka khuak ah, ka kam, ka muk ah Topa, nangmah Kha Siangtho in mun hong luah inla, nangmah Kha Siangtho ngiat in thu hong gen in ci-in, Jesu Khrih na min suangin ka hun ka vai le ka nuntakna nangmah khut kuak suk kong ki-ap Pa Pasian. Amen. Pulpit tung ahi zongin ah thugen loh bangah hong sawt kik zawzen in ah, Khat veivei ciangin ah bang ci a i gen masak ding, thugen siam lo lua kisa in ah i gen masak ding bang thei lo zawzen in ah ki-om kei in ah, ahi zong tuni in ah ute naute, hih lai munah kong din theihnate kei hanciamna hi peuhmah loin Pasian hehpihna hang ahih manin ah Topa tawh lungdam ko ing. Siate ahi zongin ah kuamah tekin zong hun hong pia zel ahih manin ah hih pulpit tungah thugen khuan zong ka ngah a, hih tuni in ah kong gen ding kammalte i hah leh kei hoihna le kei nuntakna, kei bahuah ci hi lo zaw in ah a nungta Pasian, Pasian humop, Lai Siangtho, Pasian kammal a kikumkhawm leh Pasian kammal, Pasian thute a gen ding manin ah tuni in ah online panin hong en nu le pa, u le naute, pawlpi mi, Zomipi khempeuh a masa in ah hih hun sawtvei zong hong la lo ding a, themvei sung na hun nong piak a nong ngaihsak man zong lungdam kong ko phapha hi. In i Lai Siangtho simna i et ciangin i gamtatna sate limtakin ki-en pha kik in, Topa lamah kihei ni. I gamtatna sa a cih ciangin a beisa thu a na genna hi a, tuma kum bangzah hiam, kum 1 kum 2 ahi zongin ah, kum 4 kum 5 lai zongin ah a beisa i nuntaknate tuni in ah lungngai, khatvei lungngai kik ding in ah hong zawn pha nuam ing. Tuni tan i tun theih nangin ah a beisa i nuntakna sungah, i kalsuanna sungah haksatna tampi tak i phutkhak om ding hi. Ahi zongin hih a beisa i nuntakna sungah haksatna tampi tak i phutkhak, i tuahkhaknate hangin ni khat khit ni khat in ah, kha khat khit kha khat, kum khat khit kum khat bangin ah kikalsuan toto a, tuni ciang dong cidamnate zongin ah hih tan i dinna pen, hih tan i omna pen bang hiam ci-in ah khatvei lungngai kik leng ka ut hi. Tua bek tham lo-in ah tu laitak na dinmun pen bang ciang om na hiam cih pen nang le nang khatvei ki-en lecin, ei le ei khatvei ki-en dih hiam? Nuamsa lo zaw in ah Pasian phawk loin om hi hiam? Ahih kei leh genthei lo liangin ah Pasian phawk lo zaw in ah i om kha hiam? Ei i mihing deihna tawh ahi zongin, ei i ci le sa lam ahi zong ei ukna tawh kalsuan a, Pasian deihna bang ahi zongin ah i kalsuan, Pasian deihna bang kalsuan lo hiam ci ahi zongin ah tu laitak na dinmun le a beisa thu khatvei lungngai kik leng ka ut hi. Hih a beisa thu ahi zongin ah a beisa i nuntakna le tu laitak a i dinmun tawh bangci nuntak ka hiam ahi zongin ah a beisa in ah bang danin nungta a, bang ciangin ah kalsuan ka hiam cih Job, sorry, Jonah nuntakna tawh themcik khat en pak ding hi hang. Jonah pen Pasian in ah gupna thu gen dingin ah Nineveh khuapi ah hong sawl hi. Pasian in ah Nineveh khuapi ah va pai in, gupna thu va gen in, hih mite sia lua ta hi ci-in ah Pasian a sawl hi napi in, Jonah Pasian sawl bangmang lo-in ah a lehlam ah hong pai hi. Jonah a lian 1 a neu 3-na, ahi hangin Topa kiang panin Jonah taikhia in Thalsa khua lamah a taisim dingin kithawi zawsop hi. Sia Khen Mang in ah a thugenna khatah Jonah pen Jonah ci lo-in ah zawsop nuntakna kicisak se hi. Bang hang zawsop nuntakna ci hiam cih leh Pasian in ah Nineveh khuapi ah pai dia sawl pen amah a lehlamah Thalsa khua lam na pai cianga zawsop pai, Nineveh khua pai lo-in ah Thalsa khua lam manawh in pai zawsop hi ci cianga hih a neu 3-na sana zawsop a kicihna munah khatkhatte nah ci mai ni, thu gen ciang zawsop nuntakna ci no a kigen a om thei maw, om thei ka cih ciangin ah a ciamnuih genna pian khat in ah zong kigen ka cih nopna hi. Hi in ah hih Jonah i nuntakna i etsuk ciangin ah Pasian in Nineveh khua gupna thu gen dingin ah na na sawl hi. Ahi zongin ah Jonah pen Nineveh khua pai lo-in ah Tulsa khua lam a pai dingin ah hong kithawi hi. Hih lai munah ute naute, i ngaihsut ding khat in ah, Pasian in Jonah pen gupna thu gen dingin ah, Nineveh khua va pai in, hih Nineveh khua mite ahi zong sia lua mahmah uh hi, a gamtatna ahi zongin ah thanghuai mahmah hi ci-in ah Pasian in Jonah sawl, a pai dingin sawl napi in, Jonah a lehlamah hong pai zawh sop tak ciangin ah Pasian sawlna hong mang lo, a lehlamah hong pai zaw sop hi. Tuni-in ah nu le pa, ute naute, i lungngaih ding bang hiam cih leh, hih Jonah bangin eite zong Pasian in hong sawlna banga pai lo a, a lehlamah i pai kha hiam ci-in ah hih lai munah khatvei lungngai leng ka ut hi. Pasian in ah Jonah a sawlna lamah pai lo in a lehlam pai mah bang, eite zong i nuntakna ah Nineveh khua Jonah a sawl bangin ah Pasian ei hong sawlna bang, Pasian deihna bangin pai lo in ah a lehlamah i pai kha hiam ci-in ah hih lai munah lungngai leng ka ut hi. Topa sawlna bangin ah Nineveh khua pai lo in ah Tulsa khua lamah zuanin hong taisim hi. Pasian taisan cih pen kei bang, bang hia, lem ka sak lohna khat om hi. Isaiah sungah ka telkhial kei, Isaiah sungah Pasian pen vantokhawm a tutna hi-in ah leilakah a khe ngakna hi a cih mah bangin, Pasian pen mun khempeuh ah om hi a, Pasian taisan cih pen Jonah in ah Pasian taisan, Pasian sawlna mang lo in ah Pasian taisan dingin ah hong kithawi hi. Koppa khua paisuk in ah Tulsa khua a zuan dingin tembaw khat, Koppa khua pan paisuk in ah Tulsa lam zuan dingin ah tembaw hawlte tawh hong kigen in, hong kiho tak uh ciangin ah tembaw hawlte tawh Tulsa khua manawh dingin ah hong pai ta hi. Pasian taisan, Jonah a nuntakna sung panin ah Pasian hong taisan hi. Tuni-in hih lai munah bang gen ka nuam ka hiam cih ute naute, Pasian thei lo cih pen ei Zomite a tamzaw ki-om loin ka um hi. Zaza in ah naupang dongin ah Pasian pen kithei in ka um hi. Lam khat panin en leng zong, nang Jesu thei nai lo nei zong, piangthak nai lo hi teh ci-in zong kici leng pen i maitang a kikawk leng zong a kiheh ding vive. Pian dinmun hi. Ahi zongin ah piangthak kei teh, piangthak lo teh cih hi loin, hih lai munah ka gen nop kiukiau in bang om hiam cih leh, kikhelna, hehpihna, pianthakna neisa khat in pen Pasian taisan cih pen hi thei ding ka tuat kei hi. Jonah in ah Pasian hong taisan in ah Pasian sawlna lo lamah hong pai tak ciangin bang lo teng tuak a, haksatna tampi tak Jonah in hong tuak hi. Pasian in ama sawlna bangin ah Jonah in na mang hi leh pen haksatna zong tuak lo kha mai thei ding hi. Ahi zongin Pasian sawlna bang mangin ah i om hangin khat veivei ciangin ah mihing lam pan ahi zongin ah bang sem kha ka hiam, bang khialhna nei ka hiam cih zong i nat i sat ciangin zong khat veivei ei mihing lam panin zong kitehkak in ah ki-om thei hi. Ahi zongin ah hih natna satna sung panin zong Pasian thuman lohna cih zong hi pah tuan lo napi-in, Pasian in zong nang tungah sinnop hong nei zong na hi thei a, Pasian in ah na upna zong hong sin nuam na na hi gige hi. Halleluiah. Sia J.K. Kam in a la phuahna sungah ka upna hong sin na hi gige a cih la phuah mah bangin, leitungah ci natna satna ahi zongin nat le satnate sung panin zong Pasian in pen ei i upna hong na sinna zong a na hi kiukiau thei hi. Denin ah tetti panna kawm khat ka nei mah bangin tutung ka natin bang ngaihsun ka hiam cih leh, khat veivei ciang zawm lua kisa ka hih manin ah ka lungsim ah, ka lungsim bang bei, mai a bei dong dekdekin, Topa nong deih a le ka nuntakna hong la mai ve ci-in ah kei le kei pen kisit lua peuhmah hing. Hun na sak a long la ziau in, gentheih theih dih sangin ah hong la ziau in, nong lak nop a le pen kei a le dih sa a tin om ing. Nong lak nop a long la in ci a hing lah, lam khat ah pen kei le kei pen bang hiam cih leh kiphal nai lo hing. Ka nuntakna, leitung nuntakna a nusia dihna pen ka kiphal lohna bang hiam cih leh, ka sep nop zong tam lai hi. Kuamah in min bangmah in ah hong sim kei zongin ah, kei in ka hia leh Pasian itna, Pasian kei hong hehpihnate, zuphung zaphung pan ahi zongin, ninbung panin ahi zongin ah, Topan kei hong kaihkhiatnate, kei nuntakna, kei bahuah tungtawnin ah, zu ne an kham mi khat, Pasian khephung ka tut zawh nang cih khat in ah ka lungsim ah ka nuntakna om ahih manin ah, hih khat kiukiau tawh zong pen kei mihing lam pan ah leitung nusiat ding pen ka kingaihsut ciangin ah ut lo hing. Ahi zong ka gen nop in ah, i nuntaknate ei khut sungah om het lo a, Pasian khut sung ahih lamtak pen i phawk ding deih ing. Ka natna sung panin zong bang mu ka hiam cih leh, haksatna tampi tak kituak mah inteh, ahi zongin Pasian in hong ompih peuh leh ni khat ni teitei ciangin ah mualsuak in lamphei tawnin ah ka pai un hong hom ding hi ci-in ah ka lungsim ah om hi. I Khristian nuntakna ah zong pen lamphei tawn bangin a kipai liauliau hi den lo a, khat veivei ciang kahna le hagawina, khat veivei ciangin ah sehnel gam bangin keugaw gam zong i nawk a kul hi. Job in zong a nuntakna sungah nopsak hun, hauh hun i san mah bangin, gentheih hun, natna sanna zong i san kul lo diam ci-in ah a na gen mah bangin, tu tungin ah natna satna sung panin ah Pasian hoihna tampi tak ka muhna om hi. Tua ahih manin ute naute, denin ah i gen banah pen bang hiam cih leh, a piangthak ahi zongin ah Pasian itna, Pasian ciaptehna mi khat in Pasian taisan ding cih pen hi a sa thei lo hing. Pasian taisan lo-in i sep zawh tantanin semin hi leng, haksatna zong kiphukha kei in ka om hi. A hangin bang hiam? Jonah in ah Pasian thu mang loin ah, Pasian sawlna dingah hong pai loh tak ciangin, Nineveh khua lamah pai ding pen Tarsa khua lamah man un hong pai ciangin ah hamsatna tampi tak hong tuak hi. Haksatna tuihual huihpi hong tuak in ah, hih lai munah tembaw tawh tuipi tungah hong pai tak ciangin ah huihpi tuihual nakpi tak om ciangin, tembaw hawlte, tembaw nasemte hong patau in ah, bang hangin ah hih bangin ah huihpi tuihual tungah, tembaw tungah i pai laitakin ah hih bang haksatna om hiam? I Pasian tungah, ci-in ah Lai Siangtho sungah a pasiante tungah kiko ci hi. Pasian a atna uh a pen pi a neu in na ki-at hi. Tua ban hih Lai Siangtho hih lai munah zong ka gen nop khak ah, ei mite zongin ah a tamzaw in ah lai, kei zongin ah a thei cih bel hi tuan keng, ka muh khak khat ah, Pasian le Topa cih pen a kigen ciangin ah, a nungta Pasian a kigen ciang pi a gol kizang in ah, Topa ci-a a nungta Pasian a ki-at ciangin zong ti a gol tawh kipan hi. Hih lai munah pen i phawk kiukiau dih khat in ah, a kisai lo napi-in ah ka lungsim ah hong suak vat in ah, lai i at tak ciangin ah Pasian thu ahi zongin Pasian kammal i at zenzen ciang online ah, tun bang a tamzaw online ah Pasian thu ahi zongin ah, lai kigelh, thu kigen, thu kigenna bel kisam khol kei, lai i at ciangin ah Pasian in hong huh hen cih khawng in ah pi a neu khawng tawh ki-at velval hi. Ken a thuk in ah a thei cih hi tuan keng, To a cih ciangin ah ti a gol tawh ki-at leh a nungta Pasian vantungah i Topa kigenna hi-in, ti a neu tawh To na at a leh i leitung pasian, i boss-te, gentehna in ah, i boss-te hi in ah, Israel-te na saltanna khawngah ti a neu tawh hih ciangin ah amau i a To a cih a nasepna pute a na genna hi in ah, Pasian zong i at ciangin ah pi a gol tawh ki-at ciangin ah a nungta Pasian a na genna hi. Pi a neu tawh hih ciangin ah amau biak Pasian cihna genna hi cih khat in ah kei theihna kiukiau ahih manin, tua zong kisai ahi kei hangin ah themcik khat hong gen ing. Tua in ah i Lai Siangtho ah i et ciangin ah amau Pasian tek tungah kiko. Huihpi tuihual nasia lua mahmah ahih manin ah tembaw nasemte lunghimawh in ah khat pa tembaw sung lut ciangin ah Jonah pen a tembaw sung tawngah lawmpa bangmah phawk lo dan ah na om hi siat, na ihmu hi siat hi. Tembaw nasempa in ah a bangci na hiam, tho in, na Pasian tungah kiko in, i vekin i sih loh nang ci-in ah hong kiko khia uh hi. Hong kiko tak ciangin ah huihpi tuihualte zong hong khauh semsem in ah dai tuan lo hong om in, hih lai mun panin ah tembaw nasemte in bang ngaihsun hiam cih leh, hih haksatna pen kua kiang pan hong pai hi dia, koici bang hiam? Ei teng in ah bangbang le aisanna nei ni ci-in ah ai hong san tak uh ciangin ah Jonah tungtu hi. Siatna khempeuh Jonah tungtu kai ta. A tomin gen leng siatna khempeuh Pasian thu Jonah in a man loh tak ciangin siatna bu khempeuh in ama tung hong luah in ah a sawtna tuipi tungah khiatsukna hong tungin ngapi gil sung dong hong tung ta hi. Jonah in Pasian thu a na mang hileh hih haksatna teng pen tuak loin ka om hi. Bang hang? Pasian in a sawlna bang pai lo-in aman Pasian taisan a lehlam ah hong pai manin ah ama i nuntakna pen haksatna pen meipi bangin ah tuihual bang hong tuak ta hi. Tua ahih manin ute naute tuni-in ah Jonah bang nuntakna bangin ah Pasian hong sawlna bangin ah pai in ah hong sawlna pai lo zaw in ah a lehlam ah i paikhak ding pen dahhuai ka sa hi. Jonah in Pasian thu hong man loh manin ah haksatna tampi hong phukha in ngapi gil sungah sun thum le zan thum hong om ta hi. Ngapi gil sungah sun thum zan thum hong om tak ciangin amah zong nopsa tuan lo hi inteh. Ngapi gil sung sun thum zan thum cih pen ngaihsun leng i ci a dam ciangin ni khat khawng zan khat khawng nopsa in ah i om ziaute hangin dam lo taktakin i om ciangin ah zan khat zingsang khuavak kal ding pen kingaklah mahmah hi. Jonah zong haksatna tampi tak a phutna panin ah ngapi gil sungah sun thum zan thum hong om ciangin hi kisa thei lo, pua zo nawn mahmah lo hiam, hih lai mun panin ah hong kisik kik hi. Jonah a lian 2-na sungah en leng. Tua ciangin Jonah in tua ngapi gil sung panin Topa Pasian kiangah thu ngen a, ka cihmawhna panin Topa ka sam a, amah in kei hong dawng hi. Sihna gam Sheol panin kei kiko a, nangmah in ka aw nong za hi. Haksatna tuakin ngapi gil sung panin ah Jonah hong kiko ta hi. Pasian kiangah thu hong ngen a, hong kisik kik ta ahih manin ah Pasian in a thungetnate hih lai mun pan hong dawng hi. Tuni nute naute i gen nop in kisik kikna a deih Topa hi. I nuntakna ah kisik kikna a om kei leh kisik kikna om kei leh i khantohna zong om lo. Kisik kikna a om manin ah i mawhna zong mai in ah hamphatna zong tampi tak om hi. Nuntakna kisik kik thei lo, a kisik kik ngei lo te pen bang hiam cih leh hamsia mahmah, hamsia dinmun ah a om ahi hi. Jonah zong kisik in ah Topa tung kiko hi. Topa hong sam ta hi. Eite zong tuni in ah ute naute, a beisa i nuntakna, tuma kum bangzah lai hiam i nuntakna le tu laitak i dinmun ah en to leng, bangci danin kalsuan in, bangci dan nuntakna tawh nungta ka hiam? Kisik kikna lungsim Topa a deih ahi hi. A neu 7na sungah, kei ka lung a kiat ciangin Topa kong phawk a, ka thungetna na biakinn siangtho sung. A lungkiat ciangin ah Jonah zong Pasian a phawk hi. Ahi zong ute naute, eite in ah i tapidaw nuntakna sungah i lungkiat bek ciangin, haksatna i phut ciang bekin Pasian a phawk dingte i hi lo a, a tawntungin Pasian phawk in ah Pasian tawh kizom dingte hi hang ci-in ah zong khatvei tha la khawm ding hi hang. I haksat ciang bekin Pasian phawk a, nop i sak ciangin Pasian i phawk loh pen a dahhuai mahmah nuntakna hi. Ka gen ngei zel khat, Zangkong Awging hih lam ka pai ma in ah Zangkong Awging sungah ka sim khat pen, hau leng, nuamsa leng, thunget nuam lo, zawngkhal in genthei leng lah thu kingen zo lo ci-in ah Zangkong Awging ah sim kha ngei hing. A cih mah bangin ah ei mihingte pen bang hiam cih leh, nop i sak khat pian ciangin ah thunget pen nuam kisa lo. Thunget dih zong kiphawk lo. Nasep senpi pian kisa leng zong kikhop dih kiphawk lo. Lungdam koh dih zong kiphawk lo. Ahi hang i ci a nat ciangah lah, ka dam leng kikhawm nuam sing ahi zongin, thu ngen nuam sing ei ci ahi zongin ah kilunggulh. Ahi zongin Pasian in pen na natna na satna tungtawnah, na gentheihna, na nopsakna, na hauhsak, na hauhna sung panin zong Pasian in nang hong phawk veve, amah tawh kizom dih a deih ahi hi. I nopsak ciangin ah Topa phawk lo in ah lungdam koh dih mel zong thei lo in ah kiom hi. Tua khit ciangin ah ei mite i kizat pha mahmah khat zong om. Nungkalin zong siapan gen, lungdamna khatpeuh ahi zongin ah i neih ciangin ah online tung kiden na mahmah hi. Haksatna zong i tuahkhak ciang zong online kiden na mun mahmah hi. Tuni-in ah ute naute, live panin hong en Zomi u le naute, i phawk ding thu khatah, online tungtawnin ah at ken cih pen bel ong ci keng, nang phone nang khut hi, na khut me in na sem hi. Ahi zongin na phawk ding khat thu in ah, online tung na tut ma in ah Pasian tungah lungdam ko inla, Pasian tungah biakpiakna nei masa in. Pasian tawh lungdam na koh khit ciangin ah online tawh na at nop a le poisa keng. Online tungah at napi in ah a taktakin zong Topa tawh lungdam ko loin hong um ing. 50% bang om inteh. A beisa ka tuah tuma kum 4 kum 5 le ka tuah thu kong gen hi. Kei zong ka nopna khat om le online a at ing. Ka dahna khat om le online tung bekbek a ka hi a. Online ka tutna in ah bangmah hong huh thei kilkel lo, cinvon cia zong hong huh lo hi. Tua panin ah YouTube panin Pasian thugenna khat, Mangte genna khat, Mang numei khat i genna Mizo in ah hong kikhen ka ngaih tak ciangin ah, tua nu i kammal i genna panin ah tha la in ah, aw, online tungah thu le la ka gengen hang, online tungah natna satna khat gen lecin, comment na ah thu hong ngetsak nung ei, thu ngetna hong phawk nung a cih zenzen hang, a taktakin hong ngetsak a leh 50% zong hi kenteh. Hong ngetsak lo. Kamsiam tawh hong ki-comment bek hi mai. Tua ahih manin ah na haksatna, na dahna, na nopnate, lungdam na kohnate online ah hih masa kenla, Pasian khephung tun masa in. Biakpiakna siangtho Pasian khephung tun masa la, tua khit takteh zang lecin na nuntakna zong kilamdang ngiat ding hi. Amen. Topa na telsiam dingin thupha hong pia ngiat ta hen. Kei tuahkhak thu kong gen hi. Ei mite in ah, ei Zomite in ah i zat ding thu khat hi. Nopna khat, lungdamna khat, dahna khat, haksatna khat i tuah ciangin ah online tung kitun pahpah ahih manin ah, hih online peuhmah in ah hong kihuh lo ding, thu zong hong kingetsak lo ding hi. Tua sangin Pasian khephung tun na lecin, at ken ci keng ahi zongin ah, Pasian khephung na tut khit tak ciang na at nop a at lecin, tampi tak na maban ahi zongin ah Pasian hoihna tampi tak mu ding ci-in ah a kigen nuam hi hang. Tua ahih manin i Lai Siangtho sungah Jonah zong haksatna a tuah ciangin Pasian hong phawk kha thei tei zenzen ahih manin, tuni-in ute naute, nang le kei zong i haksatnate sung panin ah Pasian phawk loin i om khak lai leh a dahhuai mahmah hi ding hang. I nuntakna kisam penpen kisikkikna ahih manin ah, Jonah kisikkik loin hileh ngapi gil sungah Pasian in bangtan vei, Topan zong sisak ding maw cih kithei lo. Ahi zong Jonah kisikkikna tawh Topa kiangah kikon thu hong nget ciangin, a kisik, a lungkiat ciangin ah Topa hong sam a, Topa tung kiko ciangin ah Topa in ngapi pen piau nawl ah, gun piau nawl, gun nawl ah Jonah luatkhiasak hi. Hong luatkhiatsak ciangin ah Jonah i lungdam mahmah in ah Topa tawh zong lungdam hong ko hi. Tua ahih manin ute naute, Jonah kisikkik ahih manin ah Pasian in honkhia hi. A beisa nang le kei kan i nuntaknate ki-en pha dih hiam? Nang i nuntak ziate ken hong tel lo hi. Kei i nuntak ziate zong nang hong tel khin lo hi teh. A beisa na nuntakna sungah kei ka mizia bang dan a nungta hi a, bang dan in a kalsuan ka hi hiam cih lungngai inla, tua na dinmun ah bang ciang tung na hiam? Na dinmun, na tuntunna panin ah Topa tawh kiko in. Siattheihna tuamtuam ahi zongin, guihtheih khamtheih pan ahi zongin ah, thangtatna ahi zongin, mite kosiatna, mite simmawhna ahi zongin ah, a tuamtuam sung panin ah Topa tawh kiko in. Kisikkikna Topa na deih hi. Kisikkik in ah Topa tawh na kiko leh Topa in ah hong honkhia ding hi. Late number 91, 14na sungah, keimah hong beel ahih manin ka honkhia ding hi. Kei hong thei ahih manin ah munsangna ka koih ding ci-in ah Late number 91, tang 14na kimu hi. Tuni in ah Topa kisikkikna tak tawh Jonah bangin kisikkik in Topa tungah i kiko leh, a beisa i nuntakna sung panin Topa in hong honkhia ding hi. Honkhia bek tham lo-in ah Topa in ah nang le kei hong lamsang ngiat ding hi. Amen. Jonah kisikkik ahih manin Pasian tawh kikona hangin Pasian in a thungetnate, a kikona awte za-in ah piau nawl ah ngapi na luatkhiasak hi. Tua mah bang ute naute, tuni in ah nang le kei i nuntakna sungah tu dinmun i tunna, hih ciang dinmun i tunna, tu laitak i nuntakna, a beisa i nuntaknate lungngai kik ding hang a, a beisa i nuntakna sung panin sepkhialh bawlkhialh ahi zongin, Pasian in Jonah Nineveh khua pai dingin gupkhiatna thu gen dingin ah a sawl kim lai. Tarsis khua pai-in ah Pasian a taisanna panin ah kisikkik in Topa hong zuat kik mah bangin, tuni-in nang le kei in zong Pasian hong sawlna pan ahi zongin, Pasian i deihna zui kha loin ei ci le sa, ei deihna bang i zuih khialh khak leh, hih lai mun panin ah Topa tungah kiko in ah Topa khephung zuan kik ding hang. Kisikkikna lungsim tak tawh Topa i zuat leh Topa in ah nang le kei hong dawng ding hi. Late number sungah i sim mah bangin, itna tawh kei hong beel ahih manin amah ka honkhia ding a ci i Topa a nungta Pasian hi. Tuni-in nang le kei in ah itna tak tawh Pasian khephung na zuat leh Topa in hong hon ding a, keimah hong thei ahih manin ah munsangna ka koih ding a ci Topa ahih manin, amah zuan, amah na theih man Topa in nang na nuntakna panin ah hong lamsang in ah milian in ah Topa in hong hisak ding hi. Tua ahih manin ah kisikkikna a deih lungsim i Topa hi ci-in ah tuni hun tomno sungah Jonah nuntakna tawh tha la khawm i hih manin ah, i gen kammal hoih sunsunte a za ngaite adingin ah nuntakna kilamdanna Topan hong sak hen ci-in ah lungdam in ah tuni in ah hih teng tawh a kihanthawn hi ing ei. Topan i tan ciatin thupha hong piaksak ta hen. Ka lungdam.